Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMN TV e clica também no botão de notificação. Halo buat hotu ho laran-luak. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 212, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, doben sira hotu, no maluk sarani sira hotu mak iha rai-laran no iha rai-liur, Jesus Kristu nafatin hadomi imi. Iha biban kmanek ida-ne'e ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira hotu reflesaun badak ba domingu 17, tempu komún tinan B nian. Belun doben sira hotu, sentru husi Roman Maromak ninia futar liafuan ba biban kmanek ida-ne'e mak ai-han. Belun sarani doben sira, ko'alia kona-ba ai-han, ita hanoin kedas buat hirak ne'ebé ita bele han husi ita-nia ibun. Sarani doben sira hotu, ai-han parte ba kategoria rua. Ai-han isin nian, ne'ebé hanaran ai-han ka mundu nian. Ai-han espirituál nian, ne'ebé maka ita simu komuñaun iha óstia sagrada, ne'ebé ita hetan iha loron-loron ne'ebé ita bá simu komuñaun iha misa no iha loron domingu. Ai-han mundu nian dala wa'in halo ita hamlaha beibeik. Maibé ai-han lalehan nian halo ita bosu ba nafatin. Belun doben sira hotu, moris mundu ne'e nian, se la ho ai-han, ita labele halo buat ruma iha ita-nia moris. Tanba ne'e, husi biban kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak lori ita atu bá haree hamutuk ai-han mundu nian no ai-han lalehan nian. Atu ita bele hetan ai-han isin nian no ai-han mundu nian, ita presiza tebes halo buat hotu nakonu ho domin. Ka ita halo buat hotu ho laran-luak. Ita bele haree iha Salmu 145, versíkulu 17. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu, atu halo buat ne'ebé di'ak, la'ós ohin, la'ós aban, la'ós hein ba tinan oin. Maibé halo buat ne'ebé di'ak, hahú iha minutu ne'ebé ó-nia iis book an. Atu nune'e ó bele halo ho ó-nia domin tomak. Husi ne'e, iha Testamentu Tuan, ne'ebé foti husi primeira leitura, husi segundu livru Liurai sira nian, ne'ebé hasai husi kapítulu 4, versíkulu 42 to'o 44, aprezenta mai ita kona-ba ai-han. Ai-han ida ne'ebé bele suporta, bele fó moris ba ita, atu bá hasoru ai-han moris rohan-laek nian. Belun sarani doben sira hotu, iha primeira leitura, haktuir kona-ba ai-han. Ema ida husi knua Baal Salisa. Nia fó ba Maromak paun ne'ebé furak, paun ida ne'ebé halo ho ninia liman rasik, mai husi ninia servisu, ninia kolen loroloron nian. Ida-ne'e mak fó ba Maromak iha ninia moris tomak. Oinsá ita mós bele fó ai-han ida-ne'e ba ita-nia belun sira ou lae? Keta hakarak fó buat ne'ebé ó iha ba ó belun sira. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu. Ho hirak-ne'e, ema hirak ne'ebé iha Testamentu Tuan, mezmu sira seidauk komprende di'ak kona-ba Maromak, seidauk hatene kona-ba Jesus Kristu iha sira-nia an, mezmu iha ne'ebá profeta lubun ne'ebé haklaken ona kona-ba ida ne'ebé sei mai atu lori domin no hakmatek. Nia mak sira hotu hein iha sira-nia moris, iha tinan rihun ba rihun. Atu aguenta de'it kona-ba Oan-Mane Jesus Kristu atu bá, sira hotu-hotu haka'as an atu servisu hodi fó buat ne'ebé di'ak ba Jesus, ba Maromak. Memberikan yang terbaik. Fó buat ida ne'ebé di'ak liu hotu husi ó-nia kosar-been. Belun sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Eliseu, ne'ebé ita rona iha primeira leitura ida-ne'e, nia esforsa an tebetebes atu buka ai-han husi ninia atan sira atu oferese ba Maromak. Tanba ne'e, nia haruka atan sira fó han ema 100 ho paun 20 no trigu saka ida. Belun doben sira, atu ema hirak ne'e bele hetan, atu bele aguenta ba sira-nia moris. Iha atan lubun ida ne'ebé halo pergunta ba Eliseu: Bele ka lae ita bele fó ai-han ka paun 20 ho trigu saka ida ba ema barak tebetebes? Ouvintes telespetadores, povu ka sarani presiza tebes ai-han ba sira isin. Hirak ne'e la'ós akontese agora, maibé iha tinan rihun ba kotuk. Lala'ok akontesimentu hirak ne'e iha ona husi profeta sira atu oferese ba Maromak. Ho ida-ne'e, iha mós Testamentu Foun, Jesus Kristu fó han ema wa'in. Fó han ema 5000 ho paun lima no ikan rua. Iha Eliseu nia tempu, nia fó han ema rihun, ema wa'in, ho de'it paun 20 no trigu saka ida. Maibé iha Jesus Kristu nia tempu, la barak liu, la uitoan liu, maibé iha paun lima no ikan rua. Maibé antes de ida-ne'e, eskolante sira dúvida boot. Ita-nia osan denáriu 200, ka osan hira mós ita labele sosa paun atu fó han ema lubun ne'ebé tuir ita. Belun doben sira hotu, ema hirak ne'ebé tuir hakarak atu hetan ai-han isin nian no ai-han klamar nian. Tanba ne'e, milagre ne'ebé ema hotu la espera, ka ema hotu la hein atu akontese ba sira iha tempu Eliseu nian. No Maromak dehan ba Eliseu haruka ka fó han ema hirak ne'e han to'o bosu. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha moris hirak ne'ebé ita iha, ita susar tebetebes no ita kuran ba ai-han mundu nian no ba ai-han klamar nian. Ita barak halerik ba ai-han mundu nian. Ita barak mós halerik kona-ba ai-han klamar nian. Atu hetan ai-han mundu nian no ai-han klamar nian, nakonu tomak iha domin Jesus Kristu nian. Tanba ne'e, halo buat hotu-hotu nakonu ho nia laran-luak, nakonu ho nia domin ba ó-nia belun sira. Iha tempu ne'ebé ita hasoru susar, ita laran taridu, ita neon mukit. Maromak la haluha ita. Maromak nafatin akompaña ita iha dezafius ne'ebé ita iha. Habosu no hakonu nafatin ita husi loron ba loron, husi ai-han ne'ebé ita iha. Tanba grasa ida ne'ebé Maromak haraik mai ita gratuita. Buat ne'ebé importante mak ita kolabora hamutuk ho grasa ne'ebé Maromak haraik mai ita. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu. Xave importante iha ita-nia an mak halo buat hotu nakonu ho laran-luak, ka nakonu ho laran-maus. Salmista lori ita atu tama kle'an hodi komprende kona-ba Maromak. Lori ita atu hatene kona-ba domin ida ne'ebé profundu iha Jesus Kristu. Xave ida de'it mak fiar iha Maromak ne'ebé halo buat hotu. Fiar iha Jesus Kristu ne'ebé haruka mai iha mundu atu lori moris, atu fó moris ba ema wa'in. La hodi Maromak buat ida la mosu. La hodi Maromak ita labele hetan grasa ne'ebé ita simu loroloron. Husi Maromak grasa ne'e hasuli mai iha Jesus Kristu, no husi Jesus Kristu ema wa'in bele hetan dalan salvasaun. Belun doben sira hotu, ai-han ne'ebé Jesus Kristu fó ba ita dala ida de'it, beibeik no ba nafatin. Ai-han ida-ne'e mak nia oferese husi ninia isin rasik, atu ema hotu han bele hetan soin moris lalehan nian. Belun doben sira, atu ai-han ida-ne'e labele lakon iha ita ninia an, iha ita ninia moris. Evanjelista São João fó ba ita atu hatene loloos ai-han ida-ne'e. Iha kapítulu 1, iha kapítulu 6, versíkulu 1 to'o 15, ne'ebé ko'alia kona-ba ai-han. Jesus fahe paun lima no ikan rua ba ema lubun. Ho hirak ne'e nu'udar ema baibain la sente to'o ba ema barak. Maibé Jesus Kristu nafatin konfia iha ida ne'ebé haruka nia mai iha mundu katak Aman Maromak. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Ai-han ida ne'ebé Jesus fó, ema hotu-hotu hakbesik an ba nia. Ai-han ne'ebé Jesus fahe ho ninia liman loos, ho ninia liman domin, atu ema hotu bele hetan kmaan ba isin no klamar tomak. Ida-ne'e mak Jesus Kristu hakarak lori ita atu la'o to'o iha ne'ebá. Molok sira han paun, sira haree ona saida mak Jesus halo ba sira, milagre oioin ne'ebé iha sira moris. Milagre kura defisiénsias, ka ema hirak ne'ebé moras matan, moras tilun, ba-ain no isin-lolon tomak. Maromak nafatin fó ba sira atu sira bele hetan. Koko eskolante sira ninia fidelidade ka kesetiaan atu buka ai-han hodi fó ba ema lubun boot. Maibé antes ne'e Jesus Kristu hatene ona sira katak sira kuran tebetebes atu buka ai-han iha ne'ebé. Maibé Jesus Kristu konfia ba ida ne'ebé haruka nia mai. Ha'u hatene ba sé ha'u hadomi. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu. Entre apóstolu na'in 12, André, ida ne'ebé hakbesik an ba Jesus hodi dehan, iha ki'ikoan ida ne'ebé lori paun. Jesus dehan halibur hamutuk hodi mai. Tau iha Jesus Kristu nia oin, foti matan ba lalehan hodi harohan atu haraik grasa ida-ne'e ba paun ida-ne'e, hodi fahe ba ema 5000, feto no labarik labele sura. Milagre ida ne'ebé boot tebetebes, ita ema labele hanoin to'o. Belun doben sira, husi ida-ne'e, dala wa'in ita lamenta iha ita-nia moris atu buka ai-han, maibé Jesus Kristu prepara ona ba ita. Fiar iha Jesus Kristu, ho buat ne'ebé uitoan bele sai barak. Ho paun ne'ebé natoon, Jesus Kristu bele halo liután, bele halo barak liután. Ho fiar ne'ebé ita iha, sei sai boot liután, se ita fiar iha Jesus Kristu. Mensajen ba ita iha domingu ne'e nian, ka iha loron kmanek ida-ne'e: Halo buat hotu nakonu ho domin.